queridos oyentes, queridos cantores de lo invisible. Bienvenidos una vez más a este episodio donde Dios aún afina cuerdas que no sabemos que tenemos. Aquí no venimos a aprender canciones, ¿va? Venimos a recordar el silencio del cual nacen todas. Porque antes del Fiat Lux, ese hágase la luz, antes del primer sonido, antes incluso de la respiración de los mundos, hubo un silencio. Y ese silencio no fue vacío, fue plenitud. Hoy en este episodio nos acercamos al primer silencio de Dios, ese instante previo al universo, donde la voz divina no se oía todavía, pero vibraba como un corazón que aún no ha decidido latir. Imaginemos juntos, como nos enseña San Ignacio en sus ejercicios espirituales, esa composición del lugar. La vastedad de la nada, el Espíritu de Dios suspendido sobre un abismo que aún no tiene nombre, la oscuridad respirando expectativa. Ignacio nos invita a ejercitar las facultades interiores, especialmente la imaginación, para contemplar el misterio no como espectadores, sino como copartícipes. Usemos pues nuestra imaginación no para fabricar, sino para recibir. Si te sirve, cierra los ojos, ¿sí? Incluso si estás en el metro o en el tráfico, e imagina el silencio antes de la música. No un silencio que niega, sino un silencio que contiene. Un silencio que prepara el oído de Dios para escucharse a sí mismo. En el principio creó Dios los cielos y la tierra estaba desordenada y vacía, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. Ese movimiento sobre las aguas es, en lenguaje del sonido, una vibración silenciosa, un pulso primordial. Los padres griegos decían que ese espíritu era como un soplo que tantea la materia para convertirla en melodía. San Basilio lo llamó el tono invisible de la creación. San Efrén el Sirio decía que el silencio de Dios era más sonoro que los ángeles, porque contenía todos los nombres aún no pronunciados. Escuchar ese silencio es aprender la humildad del cantor, porque todo canto verdadero debe nacer del silencio, de la pausa que deja espacio al misterio. En la gramática sonora del alma, el silencio es la nota más divina. Edith Stein lo llamaría la zona donde la conciencia se entrega al ser sin palabras. Heidegger hablaría del callar originario, del ser que todavía no ha dicho su nombre. Y nosotros, desde este pequeño estudio, aprendemos que Dios no compone solo con sonidos, sino con las pausas entre ellos. Cuando el universo soñó la vibración, lo hizo escuchando primero su propio silencio. Así también, cuando un cantor se prepara a cantar, no empieza con la voz, sino con el alma. Hay que afinar el silencio. Increíble, ¿no? Hay que afinar el silencio. Hay que templar el corazón antes de emitir el primer tono. Esa es nuestra tarea ignaciana, entrenar la imaginación con oído espiritual para escuchar a Dios donde parece que no hay nada que oír. Ejercita el silencio, decía Ignacio, hasta que puedas oír los pasos de Dios que se acercan. El primer silencio de Dios no fue ausencia, fue espera. Una espera amorosa, una especie de descanso musical del Creador antes del estallido de su alegría. Cuando contemplamos esa espera, comprendemos que el silencio también es palabra. Los místicos orientales lo sabían, así como nosotros en Occidente. Cuando tu corazón está lleno y no sabes cómo expresarlo, cuando quieres orar y solo puedes suspirar, cuando tu vida parece detenida y sin embargo algo en ti está gestando una nueva canción, el primer silencio de Dios está dentro de ti. Es esa nota no emitida que contiene todas tus melodías futuras. El canto no comienza cuando abrimos la boca, sino cuando aprendemos a escuchar ese silencio interior. Y allí, en esa escucha, Dios te acompaña. Porque Él no se impone con ruido, se insinúa con ternura. En los ejercicios ignacianos, cuando Ignacio invita a contemplar la encarnación, dice: mirar cómo las tres personas divinas miran toda la redondez del mundo, llena de hombres, mujeres, y determinan la redención. Ese mirar en silencio de la Trinidad es la música callada de la salvación. Antes de hablar, Dios escucha. Antes de crear, Dios contempla. Antes de cantar, Dios calla. Podemos imaginar entonces que la primera partitura del universo fue escrita sobre un pentagrama de silencio. Y cada vida humana es una nota que busca su afinación. Algunos suenan rotos, otros desafinados, pero todos venimos del mismo silencio. La misión del cantor litúrgico no es llenar el templo de sonido, sino revelar el silencio de Dios dentro del sonido.
Cada Kyrie, cada gloria, cada aleluya es una tentativa humana de recordar ese primer callar divino. Pensemos en Bach, cuando escribió su misa en si menor y se detuvo largas horas en silencio antes de escribir el Sanctus. Pensaba en el cielo, sí, pero sobre todo en el abismo que separa nuestra voz de la de Dios. O en Arvo Pärt, cuando escribió su estilo Tintinnabuli, 3 años de silencio interior. Decía: he descubierto que todo lo que necesitamos está en una sola nota bien tocada. O también oigamos la naturaleza. El viento que no dice nada pero hace sonar las hojas. El mar que calla antes que su ola. La respiración que precede a cada palabra. En todo hay un eco del silencio de Dios si aprendemos a percibirlo. Te invito a que esta semana practiques un pequeño ejercicio ignaciano musical. Busca 5 minutos de silencio total, sin música, sin distracciones. No para pensar, sino para imaginar que estás antes del mundo, en el instante en que Dios sueña tu voz. Permite que la imaginación se convierta en oído, y no digas nada. Deja que el silencio te diga a ti. Y cuando después cantes, aunque sea en la ducha o en la misa más sencilla del domingo, recuerda que cada nota que emites está hecha del mismo material del silencio original. Cantar es continuar la respiración de Dios. Y para cerrar, te dejo un poema que resume este encuentro, este día de ejercicios espirituales. Una pequeña letanía nacida del silencio. Antes del verbo, fuiste suspiro. Antes del sonido, fuiste oído. Antes de mi voz, ya tú callabas, esperando que mi garganta recordara tu aliento. En tu silencio me formaste, como cuerda que aún no vibra, como palabra que aún no sabe ser palabra. No me hables, Dios del sonido. Enséñame a callar contigo, porque solo quien ha escuchado el primer silencio puede cantar sin perderse.